An gcluineann tú leat mé? Bhuel, cluinim, cluinim é sin go siúráilte a Chaitríona. Tomás taobh istigh. M'anam muise go bhfuil a leithéid ann go siúráilte. Cá bhfuil sé anois? Ar an mbaile s'agaibhse. Deile. Shíl mé go raibh eolas mhaith agat cá raibh sé. Ar an mbaile s'agaibhse a bhí sé chuile lá riamh, feictear dom. Nó ab ea? Arsa luí ar do straois. Cá bhfuil Tomás taobh istigh anois? Bhuel, níl fhios a'm. Bhuel, más a'm cén fáth go lá, ach níl. Ach sar má fuair tú bás, cé raibh sé? Ar an mbaile s'agaibhse, ar an mbaile s'agaibhse. Ach cén teach? M'anam nach bhfuil fhios a'm, a Chaitríona. Ach tá's a'd má d'fhága sé a theach féin le báisteach anuas. Deir daoine gur tí Phádhraic atá sé. Ah, dead. Deir daoine gur tí Neil atá sé. Ach níl sé ina theach féin. Tomás taobh istigh ina theach féin. Ó go chomh ina theach féin, tchíonn an té déarfadh. Stireilleach ar nós tusa é Tom Rua. Cé aige a bhfuil talamh Thomáis taobh istigh? Tá talamh aige muis. Tá talamh ag Tomás taobh istigh. Tá talamh aige. Ach cé aige a bhfuil a chuid talún anois? Ar ag Páraic s'againne nó ar ag Neil atá sé? Páraic? Neil ag Tomás taobh istigh. Sea anois, Páraic Neil. Loirg an diabhail ort agus inis dom cé aige a bhfuil talamh Thomáis taobh istigh. Deir daoine gurb ag Neil atá sé. Deir daoine gurb ag Páraic atá sé. Á, is mór an deachú nach bhfuil i gclár ná i bhfoirm. Ach tá tú siúráilte nach bhfuil an talamh ag Tomás taobh istigh féin? Tá, tá talamh aige, tá, muise, talamh aige. A chunúis chaca! Is deas é féirín a bronnadh orm, Tom Rua, cual aicíde. An drochthinneas a thug anseo thú, marach sin, diabhal teach nó go leáfá. Ní bhfaighfeá aon ní ar an mharfach de bharr do theanga. Gread leat, a chunúis rua. Soit! Agus thóra Mháire do mhálaí 's do bheilteannaí 's a bhean sa staicín eorna ba bhreá liom bheith agam. Céard seo? Beartla chois dubh mo choinsias.